Jace, pray daw. Ulit. Sandin. Pray mo na, pray. Bow your heads. One more. Bastian. Sebastian. Apo mo na. Ay, pray mo na, pray. Stand up. Raven. Again, you sing. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, for love. Okay. Galing niya mag-pray, ah. Sa kabila. Aba. Galing po nila mag-pray, mama. Kabisa. Guys, ano po pang pagkain? Mami, ba't ganun yung kay Sandy na may stick yung ano? May dulo yung ano niya, matalim. Jace. Kaya mo na ako, Jace, no? Kaya mo na ako, no? Kain na kayo, kain na, Jace. Kain na, Jace. Hindi, okay na, kain na lang. Kain ka lang, ha? Tinidor, kumain tinidor. Sipi, asama namin sa video shoot yun namin, baby namin. Ray, ano sabi ni Gwyneth? O, kain na kayo. Sophie.